Bore da, wan te. Hyd I fflir. Ti sy'n mynd o'r emyn gyntaf allan? Fedri di ddod ymlaen? Rhif yr emyn 450. I orwedd mewn praseb, rhwyd creuwr y byd, nid oedd ar ei gyfer na gwely na chryd. Y sêr oedd yn sychu ar drws faban maer, yn cysgu'n dawel yn wely o wair. Ar gwartheg yn brefi, y baban ddifros, nid ofnodd, cans, gweddiau na phroffau un loes. Rwyf Iesu'n digaru o edrych I lawr a saff wrth fy ngwely I nes dyfod y wawr. Tyr Iesu yn ymyl ac aros o hyd yn caru am gwylio tra bwyf yn y byd. Bendithau plant byllau pob gwlad a phob iaith. A dwg ni i'th gwmni ar derfyn ein taith. Rhif yr emyn 450. Gai ddiolch I fflir, achos dyna fy hoff garol I, dod hwnna dwi wedi hoffi ers o'n I yn blentyn. A rhywbeth arall, o'n i'n gweithio hefo taid fflir am flynyddoedd yn Gwasg G ers dalwm. A'i thadi yn yr uned dosbarth am merch unwaith o'ch chi'n ffrindiau yn yr ysgol ers dalwm yn ysgol Glan Clwyd. Ond diolch fawr iawn I ti. Wedyn dwi am ddarllen Salm 122. Yr oedd o'n yn llawen pan ddywedasant wrthyf.
Gadewch i ni fynd i dir arglwydd. Mae ein traed bellach yn sefyll o fewn y byrdd o Jerusalem. Adeiladwyd Jerusalem yn ddinas lle rinir y bobl a'i gilydd. Yno yr esgyn y llwythau'r arglwydd, fel y gorchmynwyd i Israel, i roi diolch i enw'r arglwydd. Yno gosodwyd gorseddfeinciau barn, gorseddfeinciau tŷ Dafydd. Gweddiwch am heddwch i Jerusalem. Bydded llwyddiant i'r rhai sy'n dygaru. Bydded heddwch o fewn dy furiau, a diogelwch o fewn dy geirydd. Mwyn fy mrodyr am cyfeillion dywedaf, bydded heddwch i ti. Mwyn tir arglwydd ein Duw, ceisiaf ddaioni i ti. A bydded y diolch i'r arglwydd am ei air i ni y bore yma. Amen. Dim ond y ddau o'ch chi sydd yma. Ond ti'n mynd blant ac wyt ti'n un o'r bobl i fi. Stori am ŵr o'r enw Paul, sgynna i. Nes i ddarllen o ddiweddar chwilio am rhywbeth i ddeud wrthoch chi. A ddysio draws y stori yma. Dwi'n gymryd papur allan o'n mwyn atgoffa fi ambell i beth. Paul wan, ac oedd o'n sefyll tu allan i'w dŷ, a bu o'n o'i flaen o, ond car newydd sbon. A dyma na hogyn bach yn dod heibio. Diolch yn deud enw'r hogyn bach, ond na i alw fo be? David yn dod. Hogyn bach. A dyma fo'n gofyn i Paul, a dy gar di hwn? Ia, meddai Paul, car newydd. Dwi wedi gael o'n anreg nadolig, gwrandwch, cael o'n anreg nadolig gan i frawd. Sygwrs o gyma i frawd, ond dyna ni. Anreg nadolig gan i frawd. O, meddai David, diar ni. Car newydd gan eich frawd. Os ydyn ni'n hoffi, ac oedd Paul feddwl mam di ddeud, os ydyn ni'n hoffi bod gynnau frawd fel fo. Ond be ddudodd David, Owen, a dwi wedi rhoi hwnna i lawr yn Saesneg oedd wrth gwrs, a gwrandwch chi be ddudodd o, I wish that I could be a brother like that. Os ydyn ni'n hoffi bod yn frawd fel y dde. Ac oedd Paul yn meddwl, dyna rhyfedd. Dyna beth rhyfedd i ddeud. A dyma fo yn deud, wel, ti eisiau dod am reid? A dyma fo, iawn efo. Yn mynd yn y car. A dyma'r hogyn, David, yn troi at Paul ac yn deud, do you see those 2 steps over there? Nwch chi sefyll tu allan iddyn nhw. Ac oedd Paul yma woli am ei asio danos i'w bobl fod o yn y car smart yma. O na, dyma bachgen allan o'r car, dynnu steps ac i fewn i'r tŷ. Ac oedd o'n gymryd chydig bach o amser i ddod allan, ond pan oedd o'n dod allan, be oedd o'n neud? O'n cario i frawd Ian. Brawd bach oedd ddim yn gallu cerdded. A dod â hwnnw ac yn dangos i'w frawd. Mae hwn wedi cael car newydd sbon gan i frawd. A pan dwi yn ddigon mawr, dwi eisiau prynu car fel yna i ti. Mwyn i ti gael mynd o gwmpas, fel fi adeg yn adolyg, i weld yr holl harddwch sydd o gwmpas. Ac oedd Paul yn, ynde, meddwl bod yr hogyn bach yma eisiau gwneud hynny. A dyma fo'n deud, wrth y ddau frawd wan, mi gododd o yr hogyn bach oedd yn methu cerdded, a roed o'n y car, a gael nhw gan mynd am reid yn y car. Rwan te, beth i'n neges na chi'n meddwl y stori yn ei ni? I bawb ohonyn ni ddweud y gwir, mae'n siŵr bod chi, da chi'n neud lists? Da chi'n neud lists nadolig? Da? Mae mhlant fi a nwirion i'n neud lists.
Ydyn, dwi'n cael am hawdd, cofiwch, chi sy'n famer tadau yn eiliad teidio, mae'n lot hawddach wrth gwrs, a mae'r merch yn helpu fi hes colli'r wraig, cos fi anodd oedd yn neud bod dim mae hana bellach sy'n helpu fi, ond da ni gyd yn disgwyl wrach cael anrhegion. Ond neges y stori yna ydy bod hi'n well rhoi wrach na derbyn. A mae Iesu Grist yn dweud hynny. God ni'n bendithio os da ni'n barod i roi, a wrach ni'n disgwyl fi'n byd yn ôl. O, diolch i chi am fod yma, diolch i chi am wrando. Bechod dwi ddim ar gael bore Sul nesaf, wedi wrando na chi. Dwi'n bergethu fy hun, ond gael ymuno. Nadolig hapus iawn i'r ddau ohonoch chi a'ch teuluoedd. Gobeithio gowch chi bob peth da chi eisiau os ydych chi wedi gwneud list, ynde? Ac byddwch chi yn mwynhau. Diolch yn fawr iawn. Wel, emyn rhif 462. 462. Odlau tyner engil o'r ffurfafen glir. Mwyn fyrmuron cariad hidlad dros y tir. Yn y nef gogoniant, hedd i ddynol ryw, ganwyd heddiw geidwad, Crist yr arglwydd yw. Yn y nef gogoniant, hedd i ddynol ryw, ganwyd heddiw geidwad, Crist yr arglwydd yw. Doethion gwylaidd eithant gyda'i sere nef. Holant yn addolgar, ble mae brennu nef. Saif y sere nefol uwch y tlotaf gryd, acw yn y preseb mae a chawdwr byd. Dros gopau yr oesau, toni mae y gan, seinia rhwng mynyddoedd, anwyl Cymru lan, esgyd mae'r gogoniant, cylchar orsedd fri, disgyn mae'r tangnefedd, wyllus da i ni. 462.
Gweddïwn. Trown ata ti unwaith eto y bore yma o Dduw ein tad. I ddiolch y ti tro hyn am y cyfle i ddod at yn gilydd yma i dy di. A dod at yn gilydd fel ti'n gwybod i dy gydnabod di unwaith eto fel ein harglwydd a'n Duw. Yr un sydd yn gofalu amdana ni o un diwrnod i'r llall. A ni'n ei wrach ddim yn sylweddoli hynny. Hyd yn oed ddim yn meddwl am hynny. Ond yn cymryd bob peth mor ganiataol. Ond da ni'n gwybod hefyd o Dduw ein tad bod yna bethau medru digwydd yn sydyn iawn. A'n bod ni yn gorfod troi ata ti ar adegau fel yna. A dyna da ni'n ei ddiolch amdano. Rwy ti yna bob amser. Rwy ti yna yn bod ni medru anghofio amdana ti mor hawdd. Do ti ddim yn ein hanghofio ni. Ac fel yr ydyn ni yn gweld yn y gair, fel y byr hen genedl, blynyddoedd maith yn ôl, oedd hi'n aml iawn yn mynd i ffordd ei hun. Ond eto, mi roedd e ti yno i ofalu amdanyn nhw pan yr oedd yr angen yn codi. A felly mae di bod ar hyd y canrifoedd. Mae Duw gyda ni wyt ti. A bod dyfodiad yr arglwydd Iesu Grist i'n byd ni yn yn atgoffa ni o hynny o flwyddyn i flwyddyn. Da ni wrth yn bodde yn cofio am ei ddyfodiad o. Da ni wrth yn bodde efo'r hyn sy'n mynd ymlaen. Mae'r stori yr un fath o flwyddyn i flwyddyn. A da ni'n hoffi dweud yr hen stori. Ac mae hynny yn ddoi hun yn yn atgoffa ni. Bod Iesu Grist yn sbesial iawn. I fod o wrach. Ddim mor amlwg yn yr oes sydd ohoni. Bod pobl bellach ydi mynd i ffordd eu hunain ac yn mwynhau yr wyl, ond wrach wedi colli golwg ar yr un sydd wedi gwneud yr wyl yn bosibl. Bod ni yn cofio mae genedigaeth Iesu Grist di'r achos yn bod ni yn cynnal gwyl y Nadolig. Ac wrach bod ni'n yn deall yn union be oedd yn mynd ymlaen, da ni'n sylweddoli mae'r cwbl allwn ni wneud ydy rhoi ein ffydd yn o ti fel y bu i'r bobl yr oes honno. Rhoi ffydd yn o ti, ei ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Yn enwedig pan y tyfodd o yn ddyn. Pan da ni'n meddwl am y disgyblion rheini oedd yn gorfod camu allan i'r tywyllwch megis. Wedi'r ysbryd gla ymysgyn arnynt. A gwynebu'r byd oedd yn beryg iawn iddyn nhw adeg ynny. Ond dyma ni yma o hyd, oherwydd y bobl rheini, ac oherwydd y bobl rheini sydd wedi credu ar hyd y canrifoedd. A'n gweddi ni o Dduw ein tad ydy y bydd yna bobl yn dal i credu
yn y blynyddoedd sydd i ddod. Ond y fwy na hynny wrach, da ni'n cofio bod Iesu Grist yn dywysog tangnefedd, bod yna heddwch hefyd yn dod i'n byd ni. Bod ni'n gweld y mannau rheini lle mae yna rhyfeloedd o hyd, bod y rhyfeloedd rheini yn dod i ben, a bod bobl yn gallu cydfyw hefo'i gilydd. A bod ninnau mewn gwirionedd yn gallu cydfyw hefo'n gilydd i gyd. Dim bwys be'n union yr ydyn ni'n ei gredu ynddo, dim bwys be di lliw y croen ac yn y blaen. Da ni gyd yn medru uno o dan faner cariad, achos dy gariad mawr di tuag at y byd a anfonodd Iesu Grist i'n byd ni. Felly, o Dduw ein tad, da ni'n gofyn i ti yn bendithio ni. Yn Nadolig yma bendithio ni'r bore yma, a bendithio bobl tebyg i ni, sy'n dod at ei gilydd yn ystod y dydd heddiw, i daddoli di. Gofynnwn i ti o Dduw ein tad i fod efo'r bobl rheini. Os da'n hoffi bod yn yr eglwys heddiw, ond oherwydd wannol amgylchiadau methu bod. Bydd yn agos at y rhai da ni'n meddwl amdanyn nhw yn y bore yma, sy'n gystal i iechyd wrach. Ac yn sicr bydd efo'r bobl rheini sydd wedi colli anwyliaid yn ddiweddar. A fydd yn Nadolig ddim cweit yr un fath eleni. Felly, clyw yn gweddi ni, maddau ni, ein beie a'n diffygion i gyd. A mae'n bod ni'n gofyn hyn yn enw ein hanwyl waredwr Iesu Grist. Amen. Ein tad, yr hwnnw i tan y nefoedd, sanctaidd i Emyn rhi 452. 452. Clywch lir nef yn seinio'n un, henffych enni ceidwad dyn. Heddwch sydd rhwng nef a llawr, diw a dyn sy'n un yn awr. Dewch bob cened y lys yr hod, unwch ar angylaidd glod. Bloeddiwch oll a llawen drem, ganwyd Crist y Methlehem. Clywch lir nef yn seinio'n un, henffych enni ceidwad dyn. Crist,
Ta tragwyddoldeb yw, a disgleirdeb wyneb diw. Cadarn io'r a ddaeth ei hun, gwnaeth ei babell gyda dyn. Weledd iwdod yn y cnawd, dwyfol fab i ddyn yn frawd. Dyw yn ddyn, fy enaid gwel Iesu ein Emmanuel. Clywch le'r nef yn seinio'n un, henffych enni ceidwad dyn. Henffych twysog heddwch yw, henffych hael cyfiawnder gwyw. Bywyd ddwg a golau ddydd, iechyd yn ei esgyll sydd. Rhoes i lawr o goniant nef fel na threngom ganwyd ef o ryfedd drefn, fel y genid ni drachefn. Clywch le'r nef yn seinio'n un, henffych enni ceidwad dyn. 4-5-2. O dawr testyn y bore yma o broffwydoliaeth Eseia. Dych chi'n gyfarwydd iawn ar geiriau. Eseia penod 9, adnod 2 a 6 a 7. Dim ond fel rhyw heading, os liciwch chi, sail i'r un dwi am i rannu y bore yma. Y bobl oedd yn rhodio mewn tywyllwch a welodd oleuni mawr.
Y rhai efo'n byw mewn gwlad o gafig didew a gafodd lewyrch golau. Canis bachgen a aned i ni, mab a roed i ni, a bydd yr awdurdod ar ei ysgwydd. Fe'i gelwyr, cynghorwr rhyfeddol, cawr o ryfelwr, tad bythol, tywysog heddychlon. Ni bydd diwedd ar gynnydd ei lywodraeth nac ar ei heddwch i orsedd Dafydd a'i frenhiniaeth, yw sefydlu'n gadarn a barn a chyfiawnder. O hyn hyd byth, bydd sel arglwydd y lluoedd yn gwneud hyn. Wel, ond chi'n gwybod, mae hi'n gyfnod yr advent unwaith eto. Llawer o blant a bobl o bosib hefo i advent calendar. Mae gen i ddau i ddeud y gwir, danos bod fi'n mynd yn hun neu'n hen. Hun fydde nain yn ddeud. Oedden ni wedi prynu i'r ddau fach, y ddau brawd a chwaer, y ddau ienga o'n wirio ni. Ac o'n i wedi deud wrth un, dwi wedi prynu Peppa Pig i ti, a dwi wedi prynu Bluey i ti. Oedd yr un oedd yn cael Bluey Idris, oedd yma bod o'r rhy hen i gael Bluey, a hithe, o hi eisiau Barbie. Beth bynnag, mi welish i Barbie, oedd o'n barod i dderbyn y Bluey. Welish i Barbie mewn siop, mi brynish i Barbie. Ydyn dyma fi'n mynd ati wan, sos dwythodd i naw, sos cynt de. I estyn wan y rei o'n i wedi brynu i fynd, a cael y Barbie ba. A be welish i fan ono? Paw Patrol a Barbie. O'n i wedi prynu Barbie'n barod. Wel, Mary Elin. Wedyn, o'n i wedi prynu'n Cadbury's fi fy hun. Wedyn, mae gennau ddau. A dwi'n anghofio agor nhw'ch weld, nes i agor 4 ddoe, dwi'n meddwl. Ond dyna ni. Be dwi'n trio wneud ydy, maen nhw'n agor y drysau bach ma. A beth sy'n 20 days before Christmas, 19 days, math yna beth, 24 days. Ac wrth gwrs y tokens bach ma, lluniau, beth sy'n Santa Claus, seren, carw, angel, coeden nadolig ac yn y blaen. Bethau sy'n cael ei gysylltu bellach ynde ar nadolig. Gwyl i'w mwynhau bellach ydy'r nadolig ynde. Dwi'n cofio yr advent calendars oedd efo'r lluniau beiblaidd yn nhw. Dwi'n gwybod y rai o'n chi. Sgynna i'n co ohonyn nhw fy hun, ond wrth gwrs wrach bod ni ddim o'r gyfarwydd, o do ni ddim, yn sicr ddim yn gyfarwydd ac advent chwaith i ddeud y gwir wrthych chi, a dydy bobl ddim eisiau brynu nhw. Y dyddiau yma dwi'n sylwi, mae bentwr ohonyn nhw'n aml iawn, mae Smiths wrach yn gwerthu nhw. Wedyn nes i feddwl wrth yn hun, wel be mae'r gair advent ma'n i feddwl, a di hwn dim ond rhyw, byddefnos yn ôl. O'n i roed y biodd advent y feddwl, so mae fi'n edrych y geiriadur i fyny, geiriadur Saesneg. Ac hyd y gwela i, advent efo a fechan, arrival, oedd o'n deud. Ac wrach a fawr, y cyfnod yma, sy'n cyfeirio at y 4 wythnos, cyn y nadolig, cyn gwyl y geni. Ac wrth gwrs yn yr eglwys, fe oleir 4 canwyll ar bob sul. O'n i mewn capel sul dwytha, ac o'n nhw ganwyll. Oedden nhw'n gwybod pa un oedd nhw wedi i oleo, ac o'n i dan yr argraff, mae 2 wyn, 1 binc ac 1 biws dyn nhw. Ond, dwi'n yn siŵr, ta waith, mi oleis i yn wen, cos o'n i'n gwybod be arall o'n i supposed i wneud. Ond am ni fel hyn manw, yr un da chi'n oleo gynta yn cyfeirio at gobaith, y gobaith oedd yn dod i byd, a mi roedd y proffwydi wedi sôn am y gobaith hwnnw. Yr ail ganwyll yn cyfeirio at dangnefedd, sef yr heddwch ynde. Y trydydd canwyll, ac am o'n i'n nôl bydd allan i si, oedd hon i fod yn binc. Mi roedd o'n sôn am y llawenydd, a'r 4edd ganwyll, ac oedd hwnna i fod yn biws, neu porffor, da chi ddeud ia, wrach,
yn sôn am cariad canwyll biws. Ond wrth gwrs, mi rydyn ni yn y capeli yn rhoi fwy o bwyslais ar y goleuni wrach ac ar y gair ei hun. Wel, mae ail sul yr advent, a mae'n ail sul yr advent heddiw, dydy, yn sul y Beibl, yn henwadau ni. Wedyn, wedi deud hynna i gyd, am o'n ni mae amser paratoi. Ydy'r advent, amser i ddathlu dyfodiad Iesu Grist i'r byd. Beth welwn ni o'n cwmpas? Pobl yn paratoi ar gyfer y Nadolig. Mae'r ffyrdd i weld yn brysurach. Mae'r meysydd parcio i weld yn llawnach. A bobl ar hyd y lle ym mhob man. Siop pen llawn. A mae'n anodd mynd at y silffoedd. O gynnau ffrindiau wedi dod i lawr diwedd yr wythnos. Oedden nhw'n mynd adredd Owen ôl i Sir Fôn. A nes i dreulio'r dydd hefo nhw'n Caerdydd. O'n i wedi bod yn Caerdydd ers talwm. Treulio'r dydd efo nhw'n Caerdydd dy Gwener, achos gwr a gwraig. Oedd hi eisiau mynd down y siopau, wrth gwrs. A bobl oedd yn rhaid y lle, de, ym mhob man. Ac o'n i'n meddwl yn un o ble mae'r holl bobl ma'n dod. Môr brysur. Ac fyddai'n meddwl yn hun, wel, dwi'n licio siopa i ddeud y gwir adeg yma o'r flwyddyn. Ond wedi deud hwnna. Mae gen pawb hawl i fod yn does ar y stryd os dyn nhw isio. Mae gen nhw'n hawl bod yn y maes parcio, mae gen nhw'n hawl bod yn y siopau. Ond mi allwn ni landio adre heb brynu hanner y pethau da ni isio, oherwydd os da chi fatha fi, can't be done with this hassle. Trio, ia. A wedyn, wedi deud hynny, dydy'r siopau wedi cael ei addurno'n hardd iawn. A nwyddau y Nadolig yn llenwi'r silffoedd. A mae goleuadau'r strydoedd yn dydyn arnodd. A mae'n medru bod yn hardd dros ben. Y cwbl yn creu am o'n ni naws y Nadolig, ac mae o'n hyfryd iawn. Ond, ydyn ni cofio am yr Iesu? Fel o'n i'n deud efo'r Advent Calendar, sam sôn am Iesu Grys, chi'n gweld, erbyn hyn. Ond mae'n siŵr bod yr hanes i weld mewn rhai mannau. Da ni'n gweld y nativity, dyda ni yma gacw. Oedd o ddechan Owen dadle fo fi diwrnod y blaen. Dyma'r baban Iesu, meithai o gyn i rhywbeth nativity bach. O ia, medda fi. Joseph di hwn, medda fi. Na, ge meithai. Bigail di hwnnw, medda fi. Achos mae gen i fo ffon. O, da chi'n meddwl sa'n cymryd na Joseph di hwnna? No, Bigail oedd o. Ond dyna ni, o'n i'n mynd i gega hefo hi. Ond gwyl, fel o'n i'n deud, ydy'r Nadolig i lawer amser i fwynhau. Ac wrth gwrs mae'n braf cael mwynhau yn dydy. A mae yna draddodiadau hyfryd yn does ynghlwm wrth y Nadolig. O'n i'n postio cerdyn ddwy. Dwi'n nabod hi'n dda iawn, mae gennau 4 cynither yn Selan Newydd, 4 chwaer. A dwi mewn cysylltiad ar drydedd. Mae gwahanol rai ohonyn ni mewn cysylltiad efo 2 ohonyn nhw. Da ni ddim mewn cysylltiad o gwbl efo 1. Ond dyna ni, gyda'n braf, a dwi'n rhoi sgwennu hanes y teulu be dwi'n wybod, y cysons a felly yn y cardyn. Jane ydy henw hi. Wedyn mae'n hyfryd, dydy, a dwi'n gwybod, dwi'n cael cardyn Nadolig a rai oedd yr ysgol efo fi, ysgol bach wan, a mae'n elythyr yn aml iawn, dwi'n cael hint a helynt y teulu arwirion, arwiresau erbyn hyn.
A mae o'n braf iawn yn dydy. A mae yna fwyta bwydydd arbennig wrach mewn ambell i gartre ac yn rhoi a derbyn anrhegion. A mae cael bod yng nghwmni plant yn brofiad hyfryd iawn yn dydy. Dyna rhywbeth ydw i'n hoffi wneud bore Nadolig. Dywed rhai, mae amser i'r plant ydy'r Nadolig. Un blaenor i mi yn Hen Golwyn yn deud, ddim amser i'r plant ydy'r Nadolig. Amser i bawb. Pob un ohono ni, bob oed. A mae rhaid i mi gydweld hefo hi. Gwyl y teulu yw'r Nadolig. Down at yn gilydd i ddathlu a diolch am y teulu bach yna Methlehem. Yr holl flynyddoedd yna yn ôl. Yn sicr, doedd bywyd Joseph a Mair am o'n i ddim yn mynd i fod yr un fath ar ôl geni Iesu Grist. Ac o'n i'n meddwl sut hogyn oedd o dybed. Da ni'n cael yn dysgu i fod o'n ddi bechod. Mae rhaid bod o'n hogyn bach special iawn iawn yn dwedd. Ystyriwch y fath gyfrifoldeb oedd ar y ddau yma. Go bryn bod gynnyn nhw unrhyw syniad be oedd yn mynd i ddigwydd i Iesu Grist. Do'n nhw'n gwybod sut oedd ei fywyd o yn mynd i droi allan. Ond oedd ganddyn nhw ffydd yn doedd. Ffydd arbennig iawn. Y ffydd yma oedd yn gwbl allweddol iddyn nhw dybio ni. Mi roedden nhw'n rhaid iddyn nhw ymddiried yn hollol yn yw. Joseph gynta, wel ha Mair, yr angel yn dod at Joseph. Dyw drwy angel yn dod at Mair ac yn at Joseph. A Joseph yn gorfod cymryd y ferch ifanc yma. A oedden ni siarad diwrnod y blaen efo'r gyfaill ma ddei lawr. Y syniad sgynna ni bod Joseph yn hun ynde na Mair, achos bod Joseph yn diflannu o'r darlun yn dydy ar ôl y 12 oed. Mair oedd yna ar y diwedd, ynde, da ni'n gwybod, ond yna ni. Ond oedd Joseph yn dwedd, oedd rhaid o gymryd y wraig ifanc yma, a hithen feichiog yn wraig iddo fo. Roedd Mair yn gofod gwrando ar yr angel, y geni gwirthiol wedyn, ymweliad y bugeiliaid, a'r gwir doeth yma, pryd bynnag ar ei rheini gyrraedd i weld y baban. Groffoi wedyn i'r aifft, oherwydd bod yr angel yma di dod at Joseph mewn breuddwyd, gwrando ar Dduw, trwy neges yr angylion. Roedden nhw'n gwpl arbennig iawn yn dwedd. Achlysur, hapus ar hynny, oedd geni Iesu Grist ynde. A mae geni babi bach yn achlysur, ydy oedd yn chwaer yn ffonio fi wsos cyn dwytha. Mae 9 eto. A mae trydydd tro. 3 wyr, mae gen i efeilliad i hun. Mae un efo un mab, a mae'r llall ma rwan wedi cael yr ail fab. Henry Iowan, di enw fo. Ac yn byw, mae'n byw yn ochrau Manceinion, Sais ydy'r tad. Ond o hi eisiau roedd enw Cymraeg. Chro beth i enw i frawd o? Otis Harry. Mae Henry a Harry yn enw teulu. Wedyn o hi eisiau roedd enw Cymraeg. A wedyn mae wedi rhoi John hefyd yn enw teulu. So mae wedi rhoi Iowan chwarae teg iddi ydy ei chysylltiad Cymraeg beth bynnag. Ond dyna ni. A mae'r Nadolig yn mynd i fod yn achlysur hapus iddyn nhw'n dydy fel teulu. Wel, beth am i ni am funud bach, mae'n mynd, yr amser yn mynd, fyddai'n mynd hir rwan. Ystyried neges y canhwyllau
Y ganwyll gyntaf yn cyfeirio at obaith. A'r gobaith hwnnw wedi cael ei ragddweud gan y proffwydi. Yn gobaith ni heddiw am ni ydy gweld byd heddychlon. A bobl yn byw yn gytun gyda'i gilydd. Gweddiwn y byddwn ni yn gweld y byd ma'n dod yn le saffach i bobl fyw ynddo. Ym mhob rhan o'r byd. A byw mewn gobaith y daw hynny drwy tywysog tangnefedd. A dyna mae'r ail ganwyll yn cyfeirio ato. Tangnefedd. Gweddiwn am, fel dwi wedi dweud, am heddwch ym mhob gwlad. Ia, da ni methu dychmygu nychdan sut mae bobl yn gallu byw dan y fath amgylchiadau. Ond beth sy'n rhyfeddol fydda i ffindio fo'r bobl yma mewn yn gwledydd lle maen nhw'n cael, lle mae pethau cael ei dinistrio felly, mae gennyn nhw eto rhyw ffydd arbennig yn does yn yr arglwydd. Ac yna'r drydedd ganwyll, llawenydd. A gweddiwn y bydd llawenydd yr arglwydd yn cyffwrdd calonau llawer iawn mwy o bobl yr oes hon. Fel bod bobl yn dod i gydnabod Iesu Grist unwaith eto, fel gwaredwr y byd. A'r bedwaredd ganwyll yn ein hatgoffa o gariad mawr Duw tuag at ei bobl. Y cariad a roddodd ei unig anedig fab yn ei farw dros ei bobl. Wel, mae cael myfyrio chydig ar y pethau yma yn dod â hapusrwydd i ni gobeithio. Gadewch i ni wneud yn siŵr bod neges y Nadolig, bod Duw gyda ni yn cael ei gofio yn ein teuluoedd ni o leiaf. Ac wedyn, pwy a wyr, y daw eraill i gredu trwom ni. Dwi am orffen efo darn o ddarddoniaeth. Mae un gŵr wedi clywed hwn diwrnod o'r blaen. Rwy'n ddarn bach ddosianu drawso pan o'n i'n chwilio am rhywbeth i ddeud. Ac mae o'n sgwennu yn ddiweddar wraig. A mae rai bod ni wedi ddefnyddio fo i rhywbeth. Ryw dro. A dwi'n yn gwybod pwy sydd wedi ysgrifennu'r darn yma. Dyma fo fel mae o. Nadolig. Nadolig. Dwed dy hanes i gyd. Beth yw dy neges yn y byd? Neges i bawb o ddynol ryw. Ganwyd i chwi geidwad. Dyna yw. Gwyl nadolig fawr Gristnogol yw. Dangoswn ein cariad a diolchwn i Dduw am yr hwn a anwyd y Methlehem dref, arglwydd yr arglwyddi, Crist o'r nef. O dewch ynghyd bod i'r byd o'r bron anghofio'i elyniaeth am oliannu yn llon, y baban bendigaid yn y cryd, tywysog tangnefedd, ceidwad y byd. Mwyn ei enw, amen. Ac emyn 458 i ddiweddu. 458. Loywaf o'r ser sydd yn britho'r ffurfafen. Gwasgar ein twyllwch a gwawried y dydd. Seren y dwyrain rhag fleinydd yr heilwen. Dwg ni'r fan lle mae'r baban ynghydd. Gwelwch mor isel ei ben yn y preseb. Disglai ryw oerwlith y nos ar ei gryd. Moled angylion mewn llety cyn weiled. Frenin, creawdwr a cheidwad y byd. A dalwn ni iddo'r gorau o'n trysor. Llysiau o Edom yn offrwm un Duw.
Gemau o'r mynydd a pherlau o'r dyfnfor, myr o'r anialdir ac aur o beriw. Ofer y ceisiem ei wen ac anrhegion, ofer a golyd y ddeiar yn hael. Gwell ganddo gywir a ddoliad y galon, gwell gan yr Iesu i'w gweddi y gwael. 4-5-8. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll o'r awr hon hyd byth. Amen.